ini siap nyawer balik nyawer. Yang jelas Celumprit belum bisa tidur. Ada tidur biye. Lawargane karo ngomong Bojonegoro pujane gak mulih. Pengarahe Pak ngentek di situ tok. Nanggung bawin. Iya. Dari tim Sotot Brisat, selamat datang di garis finish di tempat display area ujung gelar. Tampilkan pesonamu calon arang tetap Bali. Kalau stiker, kalau stiker. Ayo Mas David, tampilkan pesonamu. Lisat, Lisat los. Iya, iki dilungkas lighting iki gak ketok. Kalah karo sengenge. Ambek lighting alami tanpa setrum. Ayo Pak Tron, sawerane aja mek siji. Wong RT 13 ki wakeh kemelu disawer. Baik, hadirin sekalian, berikut segera ditata dengan formasi terbaik RT 13. Kondisi sekaligus posisi di bawah asuhan Master RT 13 Bapak Endon dan juga Bapak Slamet Sinetron ya, tampilkan yang terbaik. Karena penonton juga belum mau pulang ya, penonton masih tetap bersedia menemani panjenengan semua karena pesertanya masih ada 5 ya, tetap semangat. Ayo dengan seksama tampilkan dengan penuh ceria dan kegembiraan, tampilkan seistimewa mungkin, semaksimal mungkin dan sebaik mungkin. Festival Kirab Budaya Desa Celumprit kali ini yang ke-13 menampilkan satu tema Bali Ratu Sakti Calon Arang. Dipersilakan. Baik hadirin sekalian, dewan juri yang terhormat, berikut kita sambut hadirnya RT 13 untuk melaksanakan display, untuk berapresiasi dan berkreasi di pagi hari ini. Bisa tampilkan yang terbaik. Pak Bud jangan jangan nih Pak Bud. Iki wis totalan liyo rek. Dinone liyo. Kliwat waya ayo Pak. Lepas. Mulane aku tak irit ngomong. Entek-entekan. Iki bayar blokade durung ono kowe. Gaspor. Wonderful. Sorae. Ngarit libur.
Calon Arang. Calon Arang memiliki putri cantik yang bernama Dia Arum Ratna Manggali. Meskipun memiliki putri yang cantik, tak ada seorang putri yang berani hal ini dikarenakan sang ibu yang menyembah Dewi tanpa mengingatkan di mana Calon Arang sengaja mempelajari untuk membalas atas kematian suaminya yang diduga juga tahun tidak ada yang berani melamar Ratna Manggali. Calon Arang pun semakin mengganggu ketentraman rakyat dengan menggunakan ilmu perniagaan untuk menyebarkan penyakit dan membuat tanaman rakyat kerajaan dalam menjadi gagal panen. Raja Airlangga mengutus penasihatnya, yakni Empu Barada, untuk menuntaskan kekejaman dan kejahatan Calon Arang. Empu Barada lalu mengirimkan seorang muridnya yang bernama Empu Bahula. Dengan siasat Empu Barada akan menikahkan muridnya dengan Ratna Manggali sebagai jalan untuk mendekat kepada Calon Arang agar bisa mengambil kitab ilmu hitam milik Calon Arang sehingga ia akan mudah dikalahkan. Lalu
sehingga ia mengejar Empu Bahula untuk berebut kembali kitab tersebut. Empu Bahula yang sudah sampai di padepokan Empu Barada terkejut ketika mengetahui bahwa jalan arah mengejarnya sampai ke padepokan. Dengan kemarahannya, jalan arah mengejar padepokan dan bertarung dengan Empu Barada. Pertarungan yang sulit antara ilmu hitam melawan ilmu putih pun tidak terhindarkan. Empu Barada yang telah mengetahui kelemahan jalan terang dan hitam tanpa untuk memulai muridnya, lantas menyerang pada titik kelemahan jalan terang yang membuat jalan arang sekal dan tidak berdaya. Saat menjalankan latihan, jalan arang meminta kepada Empu Barada untuk mendoakannya agar ia mendapat serta menunjukkan Ratna Manggali agar tetap